Kalau menurut saya, masalah budaya. Jangan sampai anak cucu kita kagak ngerti. Cocok gua sama lu. Makanya kita kudu contohin. Kalau kita kagak contohin, bagaimana anak cucu kita pada ngerti? Gue sependapat sama lu. Mengenai budaya, lenong, topeng, palang pintu, secepatnya kita kerjain. Kalau menurut lu? Pokoknya pendapat abang bertiga saya mah setuju aja. Kira-kira kapan mau laksanain? Saya mah siap. Jangan lupa subscribe, like, komen, share. Tugas yang abang kasih ke saya udah beres. Udah beres. Udah beres. Dalam arti kata lu tahu sekarang rumahnya di mana? Gua udah indik-indik, Bang. Cakep lu. Lu baru anak gua lu. Baik, berangkat ke tempat teman, gak pakai lama. Begitu jangan pakai lama. Kita berangkat. Berangkat. Ayo. Ayo. Selamat malam, Bapak Sekcam. Bu. Aduh, Ibu Dewan. Kampung kalau bukan keluarga bapak yang ngurusin, nggak ada orang ronda baterainya sampai kayak gini mencorotnya. Ya Allah. Orang ronda baterainya kalau di sini mah selama dipegang sama Bapak Sekcam Supriyadi. Tuh. Baterai center. Kalau lagi ronda, baterainya kayak begini nyorotnya. Kurang gimana dia ngurusin warganya. Itu aja dah, ibu gue kalau lama-lama kerja di sini. Gua sebenarnya betahnya di sini lantaran bininya sama anaknya cakep-cakep. Nyanyi. Nih gini nih, gini nih, gue mau ngomong serius sama lu. Lu kan bisa nyanyi. Iya. Jadi kalau lu punya kebisaan, tolong dikasih tahu ke orang-orang. Paling kagak lu ngegerendeng yang enak dah gitu. Jadi lu tak orang-orang tahu. Gerendeng. Iya bener, orang-orang tahu. Oh, suara lu enak. Kali-kali aja ada produser lu direkem. Bisa direkam. Iya, apa itu sih namanya yang Direkam. Ya itu. Hei. Direkam. Ya. Potong. Judulnya. Kalau kagak demen sama gue masih sejak kemarin. Iya kan? No, Bang Manto lagi ngomongin kobrakan be dari tadi. Bacaan gue yang cakep. Apa lu kata? Kobrakannya tuh dia ngajarin kobrakan. Ayam jago jangan diadu, kalau diadu cingkirnya merah. Ayam jago jangan diadu, kalau diadu cingkirnya merah. Baju hijau jangan digantung, kalau digantung yang punya marah. Pagi-pagi udah gegaukan baik. Bau nih. Suruh mantu no. Mantau tuh nyuruh nyanyi-nyanyi katanya. Suruh ikut Indonesia Odol. Idol. Sekarang gini aja. Ya. Ibu pindah ke pasar. Iya. Lah, duitnya mana, Bang? Ah, udah. Yang namanya duit masa masih diminta? Tinggal gesek. Mbak, kita ke pasar dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah. Dari mana aja? Ada apa, Teng? Ini kita kan sebagai kepala keamanan buat keluarga nih. Iya. Dan tadi berangkat tuh. Bini berangkat. Emang kenapa? Ya kalau gitu kan jangan ngomong kalau berapa-lama di jalan. Wah, bener juga itu. Gue berangkat, kalau berapa-lama di jalan gue tanggung jawab. Jadi lu yang mau nih? Iya, berangkat jalan gitu. Ya udah kalau lu mau jalan juga. Ya, berangkat. Sayur. Seger. Kurang semangat. Kurang semangat. Sayur. Seger. Sayur. Seger. Enak juga, Bang. Gila, Bang. Aduh, siapa ini serem banget ya? Orang bukan ya? Agak ada, Bang. Belum laku. Kinari datang belum laku. Belum laku, Bang. Rugi dah ini bandar. Duit kagak punya. Baju robek. Terima kasih Bapak Sekcam, Ibu Lurah. Semoga panjang sumur. Panjang umur. Panjang umur. Maksud gua begitu, bego. Diam. Jangan dibebesin, Pak, dia mah turun di tanah dia mendem kakinya. Eh, lu jangan ngomong apa-apa lu. Lu kuntet, cekak. Ya, bocah ngapa ya? Ya. Ya, ngapa ya? Ya, tangannya utus. Suwe banget lu. Ngata-ngatain gua lo. Bukannya ngatain, Tom Tom lihat kaki Bang Limin nyeplos nggak, Tom, di bawah tuh. Naik ke bangku. Alhamdulillah bisa banget. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bapak Lurah yang tercinta, Ibu Lurah yang terhormat, Marira dan juga para ibu. Sebelum saya ngomong, lubang hidung saya gatel. Nah, kagak mau. Tarukin bego. Yang digoyang goyang badannya digoyang-goyang. Manto, gue habis kerampokan, Manto. Gue habis kerampokan, dirampok gue, Manto. Kan. Jadi tadi juragan Madon sama anaknya kerampokan. Anak gua dirampok kok. Biasa aja kali. Gua kerampoknya ciri-cirinya seperti apa? Rambutnya panjang. Pakai baju belang-belang. Berapa orang? Bertiga dia kan. Begini toh. Lebih baik lu jangan di dalam. Jangan di dalam. Oi. Ini. Oh. Hebat bener lu sekarang. Maksud lu apa? Agak berubah. Siapa yang ngajak-ngajak siapa? Siapa? Sonoan lu. Maju. Lu yang bikin. Lu bener coba. Lu. Iya bang. Emang dia nih. Lu kudu malu sama Limin. Yang kayak begitu aja dia masih mau kerjaan yang halal. Lu yang sehat ngerampok mulu kerjaan lu. Ya udah. Sekarang lu kudu bener-bener tobat. Demikianlah hiburan kami cukup sampai di sini. Lebih kurangnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi.